Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсен йышӗ ватӑлса пырать. Республикӑра ҫӗнтерекен продукцин пысӑк пайӗ чӗр тавар шайӗнче сутӑнать. Апат-ҫимӗҫе пысӑк лавккасем йышӑнмаҫҫӗ. Кун пирки паян ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем калаҫрӗҫ. Предприятисен ертӳҫисем Чӑваш Республикин 2024-мӗш ҫулчченхи агропромышленность комплексӗн аталанӑвӗн стратегине тишкерчӗҫ. Ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев, Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ тата Аслӑ экономика канашӗн председателӗ Анатолий Аксаков хутшӑнчӗҫ. Олег Алексеевич стратегие хальлӗхе йышӑнманнине, халӗ шӑпах ҫак программӑпа ӗҫлекенсен шухӑшне шута илсе унта улшӑнусем кӗртме май пуррине каларӗ. Тӗп тӗллев – мӗнпур чӗр тавара хамӑр тӑрӑхра тирпейлеме пуҫласси. Ӑна сутма вара республика шайӗнче пӗрлехи лавкка сечӗ йӗркелеме, интернет-лавкка пуҫарма май пур. Ларура ҫавӑн пекех йӑлана кӗнӗ «Агро-ҫӗр» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗрпӳ беконӗ сысна комплексӗ ҫӗнтерӳҫӗ кубокне тивӗҫрӗ.